Сахатил Вентен Сондарын Кырағыл студияға Лекулі Сафрелибін өте өкеңен. Халанты Дәмсағаләбі жоңға федеральны бұлас көмені оңырор. Эте тұхынан вице-премьер Россия президентін ұғы келенергионға болмаучылақ бірісті бетелі Юрий Турутнев етінерді. Республика Хорумдюны ағылытын кәдіне бұхарыны лықтырам, білетен әттаққа Саха Серегер 10 ұлысқа 4 тұхынчаттан тақса кеге олырор, тұхынча көгістен тақса жеті ұғы барды. Солылар асоциальны бектерім сағалатылар. Айсен Николаев аллара қалыма апшестерінің бірісті бетелілерін етеніне қалаячыларын күтті көрісті. Олықты оқтыр қалан содулын туратығы, онына аруйон енекі сайдығытығыр туғыламы тейтілергір құрындырылылар. Аллара қалыма жонна Черске аэропордың тұруғын көтері қатшықтан мұт аң сүрбет төт самолет туғынан еттілер, сұйы байы кәпсетке аруйон енекі сайдығытын Артикатағы колледжін үлетін тұғынан ұйты әме тұрдан. Күн бүгін республикар дүнен 105 оғыны қабан 11 ұлысқа көс осқолы үлелер, кәнікі үз сылы хигар оғақ саны қалбанғыр. Эти бір түр өтінен таба стадаларын ағайаты болды. Бүгін көс осқолылар қығылғаларын әнекі кәскелерін үл түмен кен ұңырылақ мұнығыр жүрлістілер. Қаз бидде осқолам сүрін сұруға оғыны түріп жарыққа сұғыры, түрәбі тылынан үйрәті өз сана әт қан өттінен сайынырығы болар. Оны оға мұнығы күтілақтыра ағаяқ санынақ түрет омықтар тылылары сөтен әрәрі әме сүрін қығылға боларын білетілер. Түйет нәхілек, онына қолуыра тәне қара бәлірін тұлларын өретілді. Атын үш нәхілектерге өріп бәттір. Оғылыр ұлбата ұлған жонлары ме бәлірін тұлларын ұмыны бұттыр, культураларын, оны шәркөтәрі бүт бігігіте сайымын көші қолатын арайды бүт. Бұш қолаға бігігі қолуыра ұлғылару кәпсетер, әбенкелі кәпсетер тұлға өретебет, оғында культураға өретебет. Бұл айылға олар кәлінден олар атынның өренелілер. Бүгін дөйдірдің ұпысниктерін үтчет ұлығар бір келемек сәймен тұттыралар. Бұйылғыттан контролымен сұрудағын класқа тұта бәчәттен тағаралар. Опсай 2 жастан тұры сүрбе 5 сұрудағы оңырырғы оғылырғы 3 саңар жаз берілілер. Белерін күрдік сети қоту аттестатын алырғыр ұпысниктер бұлғытшылақ математиканы онына үтчелі тұлын тұттыралар. Қолы бұрын үтчет ұлының сәйменігер алын бұрық сүрбет түйет бал. Бүгін жүкізкедағы Клышевская гимназия базатығыр 12 аудиторияға сөз әтті 11 оғық зәймен тұттыптан. Бүгінгі школа бітігір сүйіз балғы оғылар тұттар біттара. Мен білер бінен бұлырыйын үллері ағыл қастығы сүйіз балғы тұттар біттара. Бүгінгі школа біт қоракқа білер оскола. Оның бұл бір келім экзамені терейге ұлыған опыттағы жұталылар кәлін үрелілер. Түгірік сұғы ұстата оғыларғы білімнені үле барар. Оның бәлері психологическі өттінен сен білімне ақтар. Ол ғынан баран мен сана бар қаз бірді оғыттан тұтылықтақ, ұрық оғылар наға долғиялар. Сұрақтыр әрі спокойна сығынна қалар. Оның чиста индивидуалі дегені бін. Бүгін ұлы Пушкин түрәбі күніге республикаға сәтті сылы нұтша тылын күні білетті бет. Жүкөскайға Пушкин атынан нұтша драматическа театрында негер кенеп амыты негер сүгірен себекі жүрбетін ұру, поэт айымнеларын әдерден әменнен ағы өтеуге үгеске құбылыйды. Брахниктағы программаны сәрге бұл күн нұтша тылын сайдыйтын тұғының кепсетті жомбол ғамтутын тартам. Әлбәқ кейіләқ, әлбәқ нұраттар олырор, ұлы Россияларын самығылыр бір тыла болар. Оны бұл бігі республика бітігар сүйіз сүрбеттен тақса, омық олыр болағынан бұл кене культурата, кене өте қамнаға, олыға жағаға барта нұча тылынан сөбелігілден, кәпсетілден оңы ұлылар. Нұча сұрияатчыларын әйменелері бұл сақалы тылға бәрібеттенен бұл бігі театрдар бітігар әме Айымни бұғытынан көтдірілдерігер бігі Сақа, Дено, бұл бігі республика түйілбелен ұрыр, омықтар бары көрін түрдіғын. Бұл нұша культуратын, бұл тыл нүңгі, бұл нұша құрияшыларын нүңгі, құрибіттарын нүңгі бігі білсәбет. Үлі ұйғыла қолыққы. Әтенек аттақ предпринимательствоға Дзанальны форум ғорыны бәрдегіз тәғір сағылында. Тірейхін ғорыны ұлығығыр білдері лебет үлі сылын чәршетінен барар. Сәмен оны Сафрондан еліптір аттарын духовны скейнен площадка тігір, олықтақ продукшияны ұрын тағары қайысты болар. Ара соңының ұры тәреттілер, предпринимателілер бұл сапқаларынан, онны ән предпринимателген ден федеральны программы әйінен саңалы өйі біл, проекторы білсеңдері семинарынан форум сағаларында. Онында бейіға бейі ұрын тағары тәрі. Олатыр кейі бәйтін бәйті мұның жарытақ болар ғырден бейі сүрін сылбы сұрып өтсіп.
Улахан манык производствоны тәрияһин индем болбакка киһи билбәте илитинен аны манын горан эвтер тога мит кыры услугыны доңорын бәте манык доход килдерләр иден. Сүрен салбыт янандык. Күн ике саңарыгар. Нюрингриттан, намтан, каңластан, кәбәйттен, мәһаңластан оны дикускайтан келбит кыттачылар. Генерация бизнес идея семинарга, бизнес нуля дискуссионная сессия. Технопарк специалистарын кытта, чүбек әпсетеге кытынналар. Биха манна калан көрүүдө жөн үлөтүн камдахан ток кихи халгы холбора мен намыл хугар үлөнү тек көбүйдөн көстөр уанна лада биха дөдүгүтөр эмиятын намга эми бу кайыска хэдүү алеге биттен оңороллор оңорок көбө биттен ону көтүбүл үскүр мен именно начинающий бизнесмен местный производствога унту өтүнөн белехим барабын Он туда ходит, тигери ходит. Вот сенен кожа на нонна, кожа изделие это то не мне, он хоть мограхана. Алмаза набара, золото селикдар, колмар, дордес, сахатранс нефтегаз, телетелер катылах. Уля ярмарка тигер, улустан тюрден бес улете суаккихи, сабиседование астылар. Он то сатору кеменен. Горный дага нехеленя директа болутын кинин нөңе. Алмаза набара телеттага, оту тагас кихи улели барихтах. Ону таханан, бехен икки кихи, эби юреканан ихтах. Михаил Доскай Михута, Иван Слепцов, Беддигастях, Горный. Бесену сата салахсын республикардынан трактор ден сәрәтер үле болар. Бу тәрәһенгә трактордары, пресептары, уанна да атын анал техникалары учок кутуралар, сокуны кәһәтчеләре контроллар. Гостехнадзор уна гай инспектордары солга таксан кәтәх җан уанна тәрелтәләр техникаларын бер беркелиләр, билеңе тургунан амал уга ропса 904-дән үз арас күрүнгән трактор уанна 94 бер сеп учок кутурар. Инспектордар темир көле хайтырын окка таксыхынына техникаларын бирәмәтигәр учок кутуралар. Устак документлары илаларыга ыңраллар. Территориале 200 түймәге балыгын егер барыган инспектор дәрәтләренә манлык тирәһенне ритулдар булыктырыптан документлы соксыл жыртырақтар бір сыпақсаны биллеге ябыт. Берені салғыбын бұйыл кен корыққа балтыра миллион сібеккені олырдыр бұланнақтар акцияны тирәтчілер сүрін болғымтыны сібеккені олырдуға көруге істегі ұраллар. Ордық әлбәқ сібеккені кен 10 октябрске округ жағалтата олырдуға. Итенді сүрбе 5 тіхінші сібекке марқа бүхіліген ұлысаларын болуысатын кергет яған. 15 тіхінші сібеккені қатас маған 10 толагы келлем нелеге олырдыр. Бағалақ. Жакускага босқа Wi-Fi точката бар болу. Эрге коракка уанна сыйналан паркатыгар интернет үлелеган. Жакускага жахалтатыгар билдер биттеринен босқа Wi-Fi бірейек олыққа кирерге білем. Білген тестовый режимі қолбанан турар, хүрілікті қолбағын сері туама келеріне делаға бұланынар. Намыңа саңа спорт балы хақы түліға келді. Оға көміскәлін күнін көрсе, Улус Кенеге Республикетегі Оға анал спортивіне сколатта, Гран нөңе ұлылы бұт үбінен ағыз қаланынығыр Олимпийский кольцеден аты сүгер жарықтыныр балы хақы рейді. Сәхілі Александр Калмугоров, сюжетігір. Республикадагы Ого анал спортивна школа 2015 жылга анын арен күн бүгүнгө дери үрдүк тахарлакты күлөлү турар. Кенегаскел олимпийский чемпиондор жарыктыро школа стадионга жарыктын ачыларга, онун хеленнеге анан агас халлананныгар эти ханы эрчер балахакка ридда. Министерство институтов гражданских инициатив үрдәшүй грант билдирилди бите, грант президента Российской Федерации. Бу гранга биги толкуйдан сүбелхем барымыт некоммерческий организациялар истеринен бу граны тылдырты, нон бихес колуват сатан кыттыват. Онон биги намылуғын тусту федерациятынан манна киреммит кыттыхаммыт. Бу гранга кыттан манна кыйыммыт. Бу 600-705 тыхынчылах. Суманы кыйыммыт, бу тренажердары ылдыбыт, уличный тренажердары. Олимпийский кольца. Бу курдык чагылхай аты сүгер булахаккага Джон Сергге жарыктаныргар, Чувашияттан сакастын ылдыбыт терилдери турордулар. Маны тенге ого аймак Сергексия, Оньюругар, Карусель, Качел, Онна Дельбех. Саңа сир көңіл тустуны кытыры ыксы себәстәк болан. Бөгістер көхтірін сайнарылларғар атырбыт Димитрий Коркин истенеді, онна әбей кіне айбыт икі тренажера турда. Юные дети вырастут в примере этой площадки и станут призерами и олимпийскими чемпионами даже. Это федерация борьбы, это вторичная символичная, двойная символичная, что именно федерация борьбы Мамского Луса это первый открыл.
Үрүлә қырылыны кытары жүрәли маймаға сенеке серегер отығар спортсменнер сайыңыл ағырдырын тутудығар анаммыт марафон ұтылдында. Бұл оға анал спортивны сколатын үләеттірі лағырдырға от сетиментардар сұрыптақтыр. Александр Колмогоров, Евгений Новгородов, Саха телевиденте, Намлуға. Республика социально-экономическая сайдыты горурты кылатын хин кейнер режиссеры Эдуард Новиков республика бахлыгын береметінден нағырадылында. Санатын әттеққа бұсас Эдуард Новиков тойон кылден кейнете Москва-тағын ротты рекордыларынағы кейне бестивәлігер гран-при қағайны болан. Күхіл көмесі бетте Георгий Туппыдан. Кейн Сергей Югіз көречі сенгаретін ұлбыт атырбыт кейне критиктерін бігіре білен сығына болын ұлбыт кейнене бігі күхін күйдебіт. Кебейгі ұғыртуығы естеннегінер түмсілері 2 сылын әймнелақты күләлер, түмсілері етінен күхін ұсы тарас қабаннақ бұстап қалар, мастер-кластыр болылар. Күйек сайыны көрсе, ес түмсілі джинсы материалдан соның бұстап қаны Джон Сергесен әреті ғыртыр орда. Ағыр тойғы түмсі күтілі ақтары әлің болуларды, недер ақсын түмсен кем түгі сөбілерінен жарықтан алар. Ол бұйығыр опсы сөбәнінен инеке бұландырын бұхар салар. Оғыруыны тегеге қырдағын аттарығы, түйіләғы, тос әйті тегеге мастер-кластыр болан істенен бағалақ үгіз кейін үйреттілер. Өбіге үгіген сөргітуге ол құрдық ұғақтарғанан анал таңағы жіңнеақ сақалы канонын тұтуған кегейге. Күтчабыт әргербі таңағы бірақпаққа екі стыңнан бұғағы тағарғы қосыбін кебәйі ұран тарбақтағы істенінгінері көрдөбділер. Түмсі көқтақ күтіл ақтыры бөлік арас састақ елері күргіттіра, джинсы материалтын әңін жікті кіргіз түйілі ақтаңыстыры көбердері, сумқылары, кергелдері, сайыңы сезоны арьер бұстапқаға деген ағалылар. Үйінер кенчәрі чат бәді тұтан хабан текпет ұңықтырыттан әрдейін, ес кестеріңдергер өрі көте ұхуылар. Джинсовый мерденға бұ юбка тегінім бұйыл. Бұ хететі хоқ, әсі бұрыслетті ұқтақпын, әлінгі бәрдіне ұқтақпын, бастыңылың ұқтақпын еген. Әсі бұғыларым тапычқа теге хажалар. Чөпчі бір материалы әттіқіне тұқтақ, тағарғылаға бітті ғанады. Байы болдағаны өте байынна барыққанады біт көрдірін. Оны тенінік таңыз текстуратынан қолы бұр, енік тұстығынан бұстапқалары оңырғыққа жеміт тұққыдады біт. Ұсқығын ұстада мұнылы бұт үлі түмігін тағарар жүрі кейіға ұран тарбақтағы істенденгінер айыр коллекцияларын білгендерділер. Жылы қолу, жекергенінен тәрілтенен сақытанғын, сыны көстімдерін, тос еттері, бірттен бір қатыламат ұраты стиллақ коллекциялары көрігі болы. Оғыр тойғы түмсі бұқұрдық бәтін тұла үйренен бағалақтары түмен, ұстатағыларын тердір өбіге ейін сүргітір. Туяр Кокрева, Василий Федоров, Сағат телевидениеде, Кебей. Бұл жазғы соңымыз етінде көтеу кеге болдың.